Sidadaun timoroan na'in-neen baku xinés ida to'o baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tuir ajenda, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu sumáriu ba krime ofensas integridade fízika simples ne'ebé alegadamente komete husi arguidu na'in-neen hasoru lezadu xinés na'in-rua. Kazu ne'e akontese bainhira arguidu na'in-neen ne'e diskute malu ho lezadu xinés na'in-rua kona-ba sobu roupa obralan iha área Manleuana, iha loron 14 foin lalais ne'e. Nune'e husi akontesimentu ne'e rezulta xinés na'in ida to'o baixa iha Hospital Nasionál, tanba iha alegasaun katak arguidu na'in-neen hamutuk baku lisuk lezadu. Defensór Públiku José Maria Guterres hatete, julgamentu sumáriu ne'e tribunál tenke halo fali adiamentu ba fali julgamentu komún, tanba lezadu xinés ida baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no oras ne'e seidauk rekupera. Prosesu ne'e kuandu akontese, halo sumáriu katak julgamentu la hola, urjente la ida lalais. Hodi hetan be lalais kastigu. Mas ba kazu ne'e ohin tanba la realiza tanba lezadu vítima sei baixa iha ospitál. Ohin la realiza, se sumáriu tenke entre arguidu ho lezadu tenke, nia prezensa tenke hotu. Ho lezadu xinés ne'ebé la marka prezensa, tribunál marka fali julgamentu ba loron 20 fulan Fevereiru tinan 2026. Julgamentu sumáriu ne'e prezide husi juís turnu José Quintão, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Napoleão no arguidu na'in-neen hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku José Maria Guterres. Santina de Jesus, GMN.